Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Равдыстой хорз хъӕппӕрис. Меценаттӕ республикон рынчындонӕн балӕвар кодтой медицинон туаггуыры цистернӕ. Нырма дӕр ист не рцыд паддзахадон бюджет. Куыд бандавдзӕнис ацы хъуыддаг пенсиисджытыл? Хорзӕхджын ӕрцыд кадджын нысанӕй ӕвзонг гений Дзабиты Денисӕн менталон арифметикӕйы фадыджы уыд хорз ӕнтыст. Хорз лӕвар нӕ медицинон уагдӕттӕн. Не мзӕххон меценаттӕ равдыстой хъӕппӕрис ӕмӕ нӕ республикон рынчындоны сифтонг кодтой медицинон туаггуыры цистернӕйӕ. Уый фӕдыл сын президент загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, нырӕй фӕстӕмӕ медицинон уагдӕттӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг кӕй цӕудзысты туаггуырӕй. Не мзӕххон меценаттӕ нӕ республикӕйы сӕйраг хосгӕнӕн уагдоны сифтонг кодтой тынг сӕ цы хъуыд, уыцы медицинон туаггуыры цистернӕйӕ, кӕцыйы гуырахст у фондз кубометры. Паддзахады сӕргълӕг меценаттӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕхи ӕмӕ адӕмы номӕй, пандемийӕйы ныхмӕ тохы цы ххуыс бакодтой, уый тыххӕй. Это для нас было очень важно, нужно во время вот такой, во время пика заболеваемости COVID-19 действительно сложилась серьезная обстановка с кислородом, с запасами кислорода. Но тоже усилиями Министерства здравоохранения, непосредственно министра здравоохранения Георгия Феликсовича, все это удалось избежать благодаря оперативному реагированию по поставке кислородных баллонов. Но острая необходимость была в стационарном, таком, в стационарной емкости, которая бы действительно была и которая бы позволила нам не беспокоиться о кислороде, о жидком кислороде, о медицинском кислороде. И эта емкость сегодня доставлена вами. Я хочу вам выразить благодарность непосредственно вам. Хочу выразить благодарность Зуцеву Игорю Дмитриевичу, с которым вы скооперировались, и Кукоеву Казбеку Керменовичу, и Пухову Олегу Сергеевичу. Это вот те люди, которые поняли всю важность и необходимость вот этого оборудования и сами же решили помочь Южной Осетии в приобретении вот этой емкости. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ адӕймӕгты бафӕндыд коронавирусы ныхмӕ тохы нӕ республикӕйӕн баххуыс кӕнын. Это все действительно позволило нам пройти вот этот тяжелый путь с наименьшими, скажем так, потерями. К сожалению, не обошлось и без смертей. Более 60 человек у нас скончалось от коронавируса. Для маленького общества это, конечно же, очень серьезная цифра. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ныры рӕстӕджы рынчындонӕн цы фадӕттӕ ис, уыдонимӕ ма ацы туаггуыр дӕр фадат кӕй ратдзысты республикӕйы медицинон уагдӕтты туаггуырӕй мӕйы дӕргъы ӕнӕкъуыхцытӕй ифтонг кӕнынӕн. У нас есть еще договоренность тоже, такие люди, которые беспокоятся за Южную Осетию, тоже заказали кислородную станцию, это уже в Санкт-Петербурге, он уже делается, и я думаю, что в конце февраля, начало марта, да, начало марта уже эта станция будет тоже доставлена. И, конечно, хочу поблагодарить Инала Витальевича, пользуясь случаем, вы здесь вместе приехали, тоже поблагодарить за ту помощь, которая была оказана с его стороны, со стороны тех ребят, с которыми они скооперировались, как говорят, и доставили много лекарств. Еще одна партия лекарств, я, насколько понял, прибудет завтра или в эти дни. Вот это тоже очень важно и необходимо. Вот, и в этом плане еще раз и еще раз огромное спасибо за то соучастие в борьбе с коронавирусом, которое в данном случае вы оказали. Йӕхи рады Ӕлгацаты Владимир дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Я очень люблю бывать в Южной Осетии, но, к сожалению, не так часто это удается. Но вот та ситуация, которая сложилась, позволила мне приехать сюда с этой миссией и представлять тех людей, которые В тот момент, когда шла вторая волна, и все мы были обеспокоены той ситуацией, в которой оказалась республика. Конечно же, это решение было не спонтанным, а наблюдая и мониторя ситуацию, старшие товарищи приняли решение быстро сосредоточить какие-то средства и оказать помощь республике. Но мы знали, что параллельно из других регионов идет помощь. И чтобы не дублировать те средства защиты, которые уже идут, я принял решение связаться с Георгием Феликсовичем. Мы обсудили ситуацию, и он сказал, что очень важно было бы сейчас получить такой резервуар, такую емкость для хранения резервного кислорода. И тогда мы нашли предприятие в Свердловской области, которое делает подобные емкости. Провели с ними сложные переговоры, потому что очень большая очередь, большая потребность в стране вот в этих резервуарах. Но нам удалось их уговорить и в кратчайшие сроки изготовить. Ӕлгацаты Владимир ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цистерна самал кӕныны хъуыддаджы хайад чи райста, уыцы адӕймӕгтӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй никуы кастысты сӕ историон райгуырӕн бӕстӕйы цы цӕуы, уымӕ, ӕмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ. Вторая волна нас опять объединила, и слава богу, что есть такие здоровые силы в нашей нации, в нашем народе, которые готовы всегда прийти на помощь и оказать ту посильную помощь, которая возможна и необходима для нашего народа. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ныфс бавӕрӕн ис, Генералон прокуратурӕ архайд нырӕй фӕстӕмӕ дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй уыдзӕнис, банысан кодта президент Бибылты Анатоли прокуратурӕйы хыгъдон ӕмбырды рӕстӕджы. Генералон прокурор дӕр йӕ раныхасы загъта, нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддагыл цы фактортӕ бандӕвтой, уыдон тыххӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Республикӕ ӕнтысын ӕмӕ стабилон размӕцыдыл ивгъуыд аз бандӕвтой бирӕ фактортӕ, куыд ӕддагон, афтӕ мидӕггагонтӕ дӕр, банысан кодта йӕ доклады республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг. Ӕддагон фактор у коронавирусы инфекцийы апарахат ӕмӕ йемӕ баст карантинон мадзӕлттӕ. Мидӕггагон фактортӕ та сты ахӕстоны ӕнӕразыйы акци уадзӕн, мидхъуыддӕгты министры амарынмӕ бахъавд, ацы хъуыддаджы зӕрдӕхсайгӕ адӕймаг Дзабиты Иналы амӕлӕт ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ӕнӕсанкцион митингтӕ уадзӕн, хицауады уӕнгты сӕ куысты бынӕттӕй ссӕрибар кӕнын ӕмӕ парламенты депутатты куысты къуыхцытӕ. Ӕппӕт уыдон бандӕвтой республикӕйы цардыл фыдракӕндты динамикӕйыл, законад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныныл. Все эти обстоятельства не могли положительно отразиться на жизнедеятельности республики, на динамику преступности, обеспечения законности и правопорядка, на работу государственных органов, правоохранительных органов и силовых структур. Но твердая позиция руководства республики и консолидация вокруг него здоровых сил общества, правоохранительных органов и силовых структур не дали возможности выйти из ситуации из-под контроля. Об этом свидетельствует динамика преступности и состояние законности и правопорядка в 2020 году. Зындзинӕдтӕм нӕкӕсгӕ Генералон прокуратурӕ 2002 азы бакодта бӕрӕг куыст, фӕкъаддӕр ракӕнгӕ фыдракӕндты нымӕц ӕмӕ уыдонӕн раргом ӕрцыд сӕ 80%, фӕкъаддӕр уӕззау фыдракӕндты бӕрц дӕр. Дзӕгъиаты Уырызмӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у экономикон фактор ӕгуыстдзинадмӕ хъусдард аздахын, кӕцы ахъаз кӕны фыдракӕндтӕ саразынӕн. Адӕймагмӕ ӕппынӕдзух ӕфтиаг куы нӕ ӕфты, уӕд ныллӕууы фыдракӕнды фӕндагыл. Сӕрмагонд хъусдард генералон прокурор аздӕхта ӕнахъомты хайадистӕй фыдракӕндтӕм. Хыгъдон рӕстӕджы регистрацигонд ӕрцыд фондз фыдракӕнды ӕнахъомты хайадистӕй. Иумиагӕй сисгӕ профилактикон хыгъды ис 16 зынхъомылгӕнӕн ӕнахъомы ӕмӕ 47 социалон ӕгъдауӕй проблемон бинонтӕ. За различные правонарушения было доставлено в 2020 году 79 несовершеннолетних. Значит, Генеральная прокуратура постоянно вносит свой вклад в работу по предупреждению и пресечению правонарушений среди несовершеннолетних. Каждые полгода производится проверка состояния законности в деятельности комиссии по делам несовершеннолетних и защите их прав при администрации города и районов. Проверяется состояние законности в деятельности инспекции по делам несовершеннолетних в МВД, в системе МВД. Регулярно в Генеральную прокуратуру республики приглашаются члены комиссии по делам несовершеннолетних и защите их прав при администрациях города, районов и инспектора инспекции по делам несовершеннолетних. Обсуждаются вопросы о проделанной работе за отчетные периоды. Иннӕ проблемӕты ӕмрӕнхъ карзӕй лӕууы ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда ӕмӕ сӕ парахат кӕныны хъуыддаг. Ивгъуыд аз фӕфылдӕр наркотикон буарадтӕй чи пайда кӕны, уыдон нымӕц. Генералон прокуроры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз ноджы карздӕр мадзӕлттӕ ист цӕудзӕн ахӕм фыдракӕнд чи сараза, уыдон ныхмӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр ӕрдзырдта ацы фарстыл. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проблемӕ нӕ республикӕйы рагӕй ис ӕмӕ йӕ ныхмӕ хъӕуы карзӕй тох кӕнын. Президент ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы информацион набырст цӕуы хицауады уӕнгты ныхмӕ, уыдон нымӕцы генералон прокуратурӕйыл дӕр ӕмӕ уый та иумӕйагӕй мӕгуырау ӕрдӕм ӕндавы хицауады органты куыстыл. Все мероприятия, все шаги, которые необходимо было принять, конечно, предприняты. Когда прокурор приносит 18 томов уголовного дела, ставит им на стол вот этим депутатам, потерпевшей стороне, говорит, вы как говорите, что прокуратура не работает. Вот вам 18 томов уголовных дел, где каждый том, по-моему, там 250 или там 250 с лишним страниц. То есть, еще раз, эти люди должны показать обществу, что прокуратура – это те люди, которые не беспокоятся о законе, которые не хотят наказывать людей, совершивших преступления, которые абсолютно против своего народа, ни черта они не патриоты, ни черта они не профессионалы. И вот это вот шаг за шагом пытаются донести до нашего народа. Ведь абсолютно понятно, что эти же прокуроры, эти же милиционеры, которые днем и ночью служат, выполняют свои обязанности, они тоже из народа, мы все из народа. Мы все представители народа, начиная от президента и заканчивая каждым гражданином Республики Южная Осетия. Нет, нас должны отделить, нас должны сделать, что никакого отношения там правительство не имеет общего, ничего не имеет общего с народом, что у них своя тема, у народа своя тема. Вот это разграничение, раскол, это без сомнения на руку тем людям, которые, с одной стороны, пытаются дорваться до власти. Хотите дорваться до власти, тут я могу сказать, хотите дорваться до власти, подождите выборов и выбирайтесь. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕйы архайд дарддӕр дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй уыдзӕн, уымӕй. Ӕмбырды президенты барамындмӕ гӕсгӕ генералон прокуроры хӕдивӕг Багаты Магомедӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт юристы кадджын ном. Базырты Стелла, Кокойты Александр, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕнӕфинансон документ райсгӕ фадат нӕй пенситӕ бафидынӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы азы паддзахадон бюджет ист кӕй не рцыд, уый ӕппӕрццагӕй бандавдзӕнис куыд бюджетон организацитыл, афтӕ пенсиисджытыл дӕр. Проблемон фарст куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Паддзахадон бюджеты фӕдыл закон ист кӕй нӕ цӕуы, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй бынӕттон пенсийы чи исы, уыдонӕн фадат нӕ уыдзӕн сӕ пенситӕ райсынӕн, банысан кодта бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ. Ацы проблемӕйы фӕдыл дам-думты тыххӕй комментаритӕ дӕтгӕйӕ. Уӕлдайдӕр та иуӕй-иу депутаттӕ адӕмӕн кӕнынц мӕнг ныхӕстӕ, фӕлӕ ӕцӕгӕй ацы проблемӕ у фыццаградон, уымӕн ӕмӕ хицауадӕн нӕй законон фӕрӕзтӕ пенситӕ бафидынӕн. Эта проблема действительно есть, и мы очень активно вот на протяжении последних дней пытались найти выход из этой ситуации, законный выход, но, к сожалению, законного выхода нету, кроме принятия бюджета. Бюджетон арӕзтады бындурты фӕдыл республикӕйы законы 107-ӕм статьямӕ гӕсгӕ, афтӕ хуыйнӕг хъахъхъӕдгонд статьямӕ гӕсгӕ, кӕцыйы кой кӕнынц оппозицион депутаттӕ, фадат нӕй ӕнӕ финансон документ райсгӕ пенситӕ бафидын. Мы это временное управление не можем применить к пенсионному фонду, потому что в этой статье, в 107 статье прописан четко прописан орган, который правомочен осуществлять финансирование в размере не более 1,12 от лимитов предыдущего года. Ацы хъуыддаг баст у уыимӕ, ӕмӕ паддзахады пенситӕ финансты министрад нӕ фиды, фӕлӕ фыст цӕуынц паддзахады ӕнӕбюджетон орган пенсион фонды уылты. К сожалению, пенсии финансирует не Министерство финансов, а пенсионный фонд, наш внебюджет, государственный внебюджетный фонд. Поэтому вот эту процедуру, ну, невозможно. Невозможно проигнорировать эту статью и конкретно в части того, что прописан конкретно орган Министерства финансов Республики Южная Осетия. Вот такая загвоздка существует. Поэтому пенсии без принятого бюджета можно начислить, только нарушив закон. Законного пути, во всяком случае, мы не увидели. Пенсиисджытӕ сӕ пенситӕ январы мӕйӕн райстой. Пенситӕ дӕттыны системӕ куыстмызд фидыны системӕ кӕй хицӕн кӕны, уымӕ гӕсгӕ. С пенсиями дело обстоит немножко иначе. Они, пенсионеры, получают свои выплаты на месяц вперед. То есть пенсию за январь они получили в конце декабря. Сейчас они должны получить пенсию за февраль. В начале марта они должны будут получить пенсию за март. Вот такая система начисления пенсий. Зарплату мы получаем за отработанное время, а пенсию мы получаем вперед. Нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, республикӕйы ӕппӕт паддзахадон бюджетон организацитӕ ног азӕй кӕй исдзысты, ацӕугӕ сын цы фӕрӕзтӕ хицӕн цыд, уыдонӕн сӕ иу дыууадӕсӕм хай. Ацы хъуыддаг баст у, ацы азы паддзахадон бюджет ист кӕй не рцыд, уыимӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн йӕ райгуырды 60 азы сӕххӕсты цытӕн. Зӕрдӕбынӕй дӕн арфӕ кӕнын мӕхи ӕмӕ ӕфсымӕрон Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинады ӕгӕрон тых, дӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕныны ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ дӕ бӕрнон паддзахадон архайды зӕрдӕ арфӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бахаудтой зын уавӕры. Абон райсомӕй Хуыцъейы хъӕуы Гӕззаты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн баззадысты ӕнӕ цӕрӕнуат. Уавӕр бынаты федта президент Бибылты Анатоли дӕр ӕмӕ бинонтӕн ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕныны тыххӕй Дзауы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн радта хӕслӕвӕрд. Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы абон райсом басыгъд Гӕззаты бинонты цӕрӕн хӕдзар. Зынгсирвӕзты рӕстӕджы уды зиан не рцыд. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзты бынатмӕ оперативон ӕгъдауӕй ацыд дыууӕ машинӕйы расчеты. К моменту приезда пожарных расчетов дом был полностью охвачен огнем. Пожарные оперативно ликвидировали возгорание, и после ликвидации пожара дознавателями и экспертами были проведены следственные мероприятия, и предварительно выяснили, что пожар произошел из-за короткого замыкания электропроводки. Гӕззаты бинонтӕ сты 17 адӕймаджы, цӕмӕй сӕ цӕрӕнуат раарӕх кӕной ӕмӕ сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, уый тыххӕй бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ амӕй размӕ сӕ хӕдзары фарсмӕ ӕрӕвнӕлдтой ноджыдӕр иу агъуысты арӕзтадмӕ, фӕлӕ сын кӕронмӕ нӕма бантыст. Мӕнӕн залы двухкомнатный радтой мӕ мӕ файнустӕн дӕр, мӕ файнуст нӕ налыгъдис ӕмӕ. Фӕлӕ мӕнӕн та мӕ сфӕлӕддӕртӕ комбоззадысты ӕмӕ мӕ джынасӕм ӕхсӕз сывӕллонӕй ну нишы Мӕ хафтӕ райсомӕй изӕрмӕ афтӕ дыууӕрдӕм кӕнын ардӕм, уырдӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий зынгсирвӕзты бынатмӕ ӕрбацыд Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ йын бахӕс кодта, цӕмӕй зын уавӕры бахауӕг бинонтӕн ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕной, уый тыххӕй сын рахицӕн ӕрцӕудзӕн 100 000 сомы. Мӕнӕн ам цӕрӕджы хӕдзар, 60 квадратов, три комнаты, кухня. Надо помочь им восстановить. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй уӕлдай ма Бибылты Анатоли бӕрнон адӕймӕгтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй райсом ӕрӕвналой сыгъд хӕдзары бынат ахафынмӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ам саразой йӕ фӕзуат 60 квадратон метры кӕмӕн уа, ахӕм хӕдзар. Афтӕ ма бинонтӕн баххуыс кӕндзысты арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ӕрдӕгарӕзт бӕстыхай дӕр кӕронмӕ саразыны тыххӕй. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны хыгъды чи лӕууы, уыдонӕн арӕзт цӕудзысты ног номхыгъдтӕ ӕмӕ сын сӕ документтӕ исдзысты 8 февралӕй. Уымӕ гӕсгӕ уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ документтӕ сног кӕной ӕмӕ сӕ бадӕттой ацы аз фыццӕгӕм майы онг. С понедельника 8 февраля начинается перерегистрация граждан, состоящих на улучшении жилищных условий при администрации города. Всем гражданам, состоящим на улучшении жилищных условий, необходимо представить документы, подтверждающие их нуждаемость. Перерегистрация проводится с целью определения нуждаемости граждан в жилье. И еще по той причине, что меняется состав семьи, или же дети появляются за это время, или же кто-то выезжает за пределы республики. И для всего этого, чтобы определить, необходимо представить уже обновленные документы. Хорзӕхджын ӕрцыд «Горячее сердце» кадджын нысанӕй. Абон ӕмбӕлон кад ӕрцыд дуадӕсӕм скъолайы ахуырдзау Дзабиты Денисӕн. Уымӕн менталон арифметикӕйы фадыджы уыд хорз ӕнтыст ӕмӕ ӕвзонг генийӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. Мах дӕр ын зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. Абон дуадӕсӕм скъолайы кад кодтой Дзабиты Денисӕн. Менталон арифметикӕйы фадыджы чысыл гени хорзӕхджын ӕрцыд уӕрӕсейаг ӕхсӕнадон паддзахадон хъӕппӕрис «Горячее сердце»-йы кадджын нысанӕй. Ӕрвылаз дӕр «Горячее сердце» схорзӕхджын кӕны ӕвзонг адӕймӕгты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты, кӕцытӕн вӕййы хорз ӕнтыстытӕ. Хорзӕхдӕттыны церемони уагъд ӕрцӕуы Мӕскуыйы, фӕлӕ эпидемиологон уавӕры фӕстиуӕгӕн Денисӕн фадат нӕ уыд уырдӕм ацӕуынӕн. Ӕвзонг генийӕн йӕ хорзӕхы тыххӕй раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Денис, мы желаем тебе от имени инициативы и от имени Россотрудничества, я желаю тебе, чтобы ты вот оставался так, вот как ты сейчас вот сидишь, улыбаешься, такой же активный, такой же деятельный. Мне почему-то кажется, ребята, что вы его все любите. И девчонки, и мальчишки. По-моему, он хороший парень. Будь счастлив, Денис. Денисӕн кадджын ӕгъдауӕй радтой уӕрӕсейаг ӕхсӕнадон паддзахадон хъӕппӕрис «Горячее сердце»-йы рауадзгӕ чиныг. Уый фӕрстыл мыхуыр кӕнынц кады нысанӕй хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыцы сывӕллӕтты тыххӕй. Чиныджы фӕрстӕй сӕ иуы фыст ис Денисы тыххӕй дӕр. Конечно, переполняет гордость, гордость за наших детей, за вас и за тебя непосредственно. Почему? Потому что найти в себе силы, найти в себе мужество, найти в себе, вот, как бы поставить цель и дойти до него, это на самом деле не каждый может, но каждый из нас обязан это делать. Каждый из нас. Но я все-таки слова благодарности в первую очередь, с вашего позволения и своего, Денис, адресую все-таки твоей маме непосредственно. Потому что если бы не она, если бы не ее сила духа, если бы ее не стремление, чтобы Денис именно достиг вот этих высот, конечно, этого бы не было. И, конечно же, огромное спасибо хочу сказать Заире Георгиевне. Это тот человек, который поверил, тот человек, который вместе с мамой взяли Дениса в свои ежовые, как говорят, рукавицы и сказали: Денис, у тебя есть талант, и мы с тобой должны раскрыть этот талант. Что и получилось. Денис, без своего стремления, без своего напора, без своего желания, конечно, все вот эти шаги, которые предприняла и мама, и предприняла Зарина Георгиевна, конечно, не смогли бы, Заира Георгиевна, не смогли бы сделать они ничего без лично твоего такого дерзкого, можно сказать, отношения к жизни. Курдиатджын лӕппуйӕн раарфӕ кодтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Что необходимо делать? Это твое, это то, что тебе в душе. Больше никто не знает. Конечно, это тяжело, но это тебя поднимает на серьезную ступень. И вот эта оценка, это как раз оценка той твоей работы, кропотливой, изнурительной, тяжелой, которую достигает. Невозможно победить сразу и навсегда. Побеждать надо каждый день, изо дня в день. И тогда ты будешь победителем. И ты идешь по правильному пути. Я хочу тебе пожелать побед на этом пути. Всего самого хорошего. А мы с тобой будем всегда идти рядом. Еще раз я поздравляю за такую оценку. Всего самого хорошего. Мы действительно очень гордимся победами Дениса в ментальной математике, но еще больше мы гордимся победами Дениса над самим собой. И то мужество, которое проявил этот маленький мальчик в преодолении немалых трудностей, наверное, заслуживает не просто уважения, но и подражания. Потому что нет такой преграды, которую нельзя было бы преодолеть. Менталон арифметикӕйы скъола Цхинвалы гом ӕрцыд Дзабиты Денисы фӕрцы. Денис замечательный ребенок, у которого есть цель, к которой он идет, несмотря ни на что. То есть его силе духа я лично искренне завидую. И Денис является образцом для подражания для многих и детей, а также и взрослых. Когда Денис систематически бывает в разъездах, и когда он приезжает в родной класс, в родную школу, то школа всегда его с объятиями встречает в классе. Денис алкӕмӕн дӕр загъта бузныджы ныхӕстӕ ахӕм хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр хорз кӕй ахуыр кӕндзӕн ӕмӕ йӕ ӕнтыстытӕ хистӕрты зӕрдӕтӕ кӕй рухс кӕндзӕн. Спасибо президенту Южной Осетии и спасибо директору 12-й школы и учителям. Но также хочу сказать благодарность школы, 12, школы ЮСИМАС и директору и учителям. Денис та ныридӕгӕн дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны менталон арифметикӕйӕ радон ерыстӕм, кӕцытӕ уагъд цӕудзысты Дзӕуӕджыхъӕуы. Четкъуты Регина, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Йӕ куыстытӕ, басгарынӕдтӕ, фотонывтӕ, сӕрмагонд дзауматӕ ӕмӕ йын кӕй балӕвар кодтой, уыцы лӕвӕрттӕ. Ӕппӕт уыдонӕн абон ӕвдисӕндзысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. 2000 азӕй фӕстӕмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд, цӕмӕй цалцӕг ӕрцыдаид Абайты Васойы хӕдзар-музей. Ӕмӕ ныр абон цытджын ӕгъдауӕй байгом ахуыргонды хӕдзар-музей. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абайты Васойы хӕдзар-музей сӕндидзын кӕныныл куыст цыд цалдӕр азы. Уый тынг бахъыгдард 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ ногӕй бахъуыд ахуыргонды номимӕ баст ӕрмӕджытӕ мургай ӕмбырд кӕнын. Бакондӕуыд стыр куыст, цӕмӕй хӕдзар арӕзт ӕрцыдаид фыццаджы хуызы. Йӕ байгом кӕныны цытджын церемонийы хайад райстой президент Бибылты Анатоли, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Нысаниуӕгджын цауы фӕдыл ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зассеты Жанна. Уый уазджытӕн равдыста ахуыргонды музейы хӕдзар, фыццаг рады уал сын фенын кодта йӕ кусӕн кабинет. Ам фенӕн ис Васойы куыстытӕ, фотонывтӕ, сӕрмагонд дзаумӕттӕ ӕмӕ йын кӕй балӕвар кодтой, уыцы дзаумӕттӕ. Зассеты Жанна президентӕн равдыста, стыр ахуыргондӕн Расул Гамзатов цы ӕхсӕнгард балӕвар кодта, уый. Это вещь, которую держал он в руках. Васо Абаев куы райста хъама, уӕд там афтӕ шалдам ну шамун роттат, мадам ez макубаканун, мадам на бакубаканын. И я созвонилась с семейством, с родственниками, близкими Расула Гамзатова, и они мне подтвердили, что в то время это был самый ценный подарок. Книга Анатолий Ильич 1844 года, это Андрея Шугрина. И Василий Иванович работал с этой книгой, и Московская осетинская община любезно нам помогла приобрести вот эту книгу. Мы просто боимся, вот это осетинская грамматика 1844 года. Ӕввахс рӕстӕджы музейы хӕдзары байгом уыдзӕн лингвистикӕйы центр, ам фӕнд кӕнынц алыхуызон дзырдуӕттӕ ӕрӕмбырд кӕнын, цӕмӕй сӕ студенттӕ, ӕвзагиртасджытӕ пайда кӕной. Нӕм исчи сӕуа адарӕгимӕ, уӕд нын словар ӕрбахӕссут, цыфӕнды словар дӕр, уымӕн ӕмӕ Васо тыхджын уарзта словартимӕ кусын ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ, молодойтӕ иууылдӕр словаримӕ кусой. Значит, уӕд ирон литературӕ дӕр зонджысты ӕмӕ уырыссаг дӕр. Хӕдзары мансардӕй та ис конференц-зал, абон ам уагъд ӕрцыд Васойы царды фӕдыл фыццаг конференци. Чегановтӕ саразын хъӕуы, цӕмӕй скъолайы чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр кӕной ахуыргӕнджытӕ, уӕлдайдӕр та ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ардӕм, Васойы музеймӕ ӕмӕ сын хъуамӕ ӕвдисой ӕмӕ дзурой, чи уыди Васо, сӕ бӕрзонд бынат ахста лингвистикӕйы, сӕ бӕрзонд бынат ахста ирон ӕвзагы. Президент Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта Цхинвалы дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадимӕн ӕмӕ йӕ цардӕмбал Елена Шамринайӕн хӕдзар-музейы арӕзтадмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй ӕмӕ Елена Шамринайы схорзӕхджын кодта кады грамотӕйӕ. От всех нас спасибо. Кӕд дӕ культурӕмӕ дӕ сӕрбӕрзонд содӕмы тыххӕй хӕссыс ӕмӕ шы адӕммӕ Хъуамӕ барой дӕхи, ома ахӕм къӕпхӕнтӕм схизон. Уымӕн куы нӕ аргъ кӕнай, куы нӕ сын кад кӕнай, уӕд сомбон нӕй нӕдӕр адӕймагӕн, нӕдӕр куыд ӕхсӕнад, афтӕ нӕдӕр куыд республикӕ, афтӕ сомбонад нӕй. Ӕмӕ уӕд бахатыдтӕн мӕнӕ мӕ ныхмӕ бады Шхорбаты Вадиммӕ. Зӕн худинаг ӕрмӕст мӕнӕн куыд президентӕн нӕу, фӕлӕ худинаг уыдзӕнис Ирыстонӕн, махмӕ афтӕ сыхӕзар, ахӕмагы куы уазӕм, махӕмагы куы баззайа, уӕд худинаг нӕ, фӕлӕ вӕччӕ мӕлӕт уыдзӕн махӕн. Ӕмӕ йын бузныг дзурын, кӕй сразы ис мӕ кӕй ӕрвнӕлдта ӕмӕ йӕ сосӕг кӕнын, цӕмӕй абон цы уавӕр ис, цы уагмӕ скодта, уагмӕ ӕркӕнын, фӕлӕ йын та скодта уыцы уагмӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕй зӕрдӕ дӕр барухс, стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ культурӕйы министрадӕн, кӕй же мидӕгӕй кӕй сарӕзтой ӕмӕ чингуытӕ дӕр кӕй фӕзынди, мӕ ӕмӕ кӕй хонынц артефакттӕ дӕр же кӕй фӕзынди. Абайты Васойы номимӕ баст у уӕрӕсейаг лингвистикӕ ӕмӕ иранистикӕйы ӕнӕхъӕн дуг. Зындгонд ахуыргондӕн мыхуыр ӕрцыдысты 300 куыстӕй фылдӕр, кӕцытӕ сты этимологийы теори ӕмӕ лингвистикон басгарынӕдты историйы, ирайнаг ӕмӕ индоевропейаг ӕвзагзонынады, иумиаг ӕвзагзонынады хицӕн фарстаты фӕдыл. Ӕппӕт уыцы куыстыты фӕдыл абон лӕмбынӕг дзырд цыд конференцийы рӕстӕджы. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.